Ex convento Santo Domingo, construido por unos frailes dominicos como siglo XVI, después en el siglo XVII lo administra la gente de aquí. Entonces es un patrimonio de aquí, del pueblo mágico. Vean, oigan el ruido tan lindo de los pericazos que por allá andan. Cotorros, no sé qué es, miren su fuentecita. Y según esto va a haber una obra hoy. Vamos a ver qué onda, banda. ¿Cómo está este show? Suscríbanse, denle like y todo el show.